Ring teleng wana. Inggih. Sané mangkin titiang jagi nyritayang ri sajeroning parindikan kawéntenan punika ring tengahing wana. Wénten resi luwih gedé. Ring kawéntenan ring tengahing wana punika kabaosang raris wénten Ida Sang Maraga Resi sané kalintang punika luihing mautama. Resi Pulaka. Yan baosang raris mungguing pesengan Ida Sang Maha Resi Sugra Pulaka, Ida mapesengan Resi Pulaka. Satya Bakti. Kawéntenan Ida Maha Resi Pulaka wénten ring telenging wana, kairing antuk rabin Ida sané dahatin satya laki ring Ida Sang Maha Resi. Mungguing pesengan patnin Ida Sang Maha Resi, boya ja wénten tios, Ida Diah Sarama. Laki rabi sué sampun. Suéning asué yan kudang warsa té sampun Ida alaki rabi, Ida Maha Resi Pulaka sareng Ida Diah Sarama. Nanging durung wénten putra. Yan Diah menika suén Idané jangkep alaki rabi kémaon, durung wiakti Ida madué preti sentanan. Ida Sang Maha Resi kasarengin antuk patnin Ida ngrastiti majeng ring Ida Hyang Parama Kawi. Mantap Ratu mangda nyicen oka. Nirika raris sang kalih ngarcana ngaradana kawéntenan Ida Hyang Parama Kawi, maka wénten tetujon Ida, mangda prasida Ida lédang ngicén Ida Suna. Hyang Kawi asung lugraha. Sangkaning suleng kayun Ida Sang Maka Kekalih nguntat kawéntenan Ida Hyang Parama Kawi, mawasana dahating asung lugraha raris Ida. Rapi raris grapini. Macihna wiakti pasuécan Ida Betara ring Ida Sang Maha Resi sareng Ida Diah Sarama, mawasana ngrempini raris rabin Ida Maha Resi. Ngancan suwé mopot agung. Yan baosang raris kasuén-suén kawéntenan rempini Ida Diah Sarama, dayan sayan ngagengan punika bobotan Ida. Duaning sampun panumaya puniki bobotan Ida Diah Sarama neraris ngemasan Ida Putra kemawon matiosan wiakti prabawan putran Ida. Wiakti tawah puniki sapangedal anake alit. Kawéntenan putran Ida Sang Maharesi sareng Ida Diah Sarama wantah punika maparaga yan asu anaké alit. Rasi walaka. Risasampuné mijil anaké alit putran Ida, risadakalané punika raris Ida Sang Maharesi Pulaha ngwéntenang baos ring rabiné. Ada adi Diah Sarama. Mungguing daging baos Ida Sang Maharesi ring irabi, uduh adi, adi Diah Sarama I Déwa, patnin beliné anak buka I Déwa adi. Ané pica yang kawi. Nah, né Ida Hyang Maha Kawi, suba Ida asung lugraha mapaica suna, tekéning beli kéto, tekéning anggan Ida. Kawan ayu. Watutunas neking Nadané nyelantas putran beli putran I Déwa kawon kalawan becik, ento anak paican Ida Betara patut Ida tunas neking lascarya neking kayun sané becik adi. Diah Sarama nimbal atur. Riwau wénten daging baos Ida Sang Maharesi Pulaha kadi asapunika. Raris minakadi Ida Diah Sarama matur ring ragan Ida Irabi. Wiakti wacanan resi. Madaging kadi baos anggan beli kadi asapunika ring sitiang titiang. Diastu asu warnan putra. Wantah té punika madaging Irika punika nénten ja dados limpasan. Yadiastu nggih puniki putran titiang mangkin marupa asu sapunika, Beli. Ipun yukti ican kawi. Yadiastu té puniki putran titiang, putran beli marupa asu, wantah té puniki sangkaning paican Ida Hyang Parama Kawi. Pianak buah basang titiang. Samalih kawéntenan ipun wantah té puniki buah basang titiang puniki, Beli. Titiang ngemban neking ati. Nah, titiang misadia puniki, Beli, jaga ngemban ngemit kawéntenané cening, sangkaning nekeng luas té puniki manah titiang. Resi Pulaka Ngraris Ida Sang Maha Resi Pulaka mawali Ida mabebaosan ring rabin Ida Diah Sarama. Adi saja istri luwih. Uduh adi, adi Diah Sarama Idéwi. Yén buka kéto wiakti daging pikayunan Idéwa, Idéwa wantah pinaka istri sané luih mautama, Idéwati. Jalé melah ipianak. Nénten ja lempas kadi baos Idéwané wau, kaon kalawaning becik punika wantah kawéntenan putran Idéwa, putran beliné Doti. Tusing ngelem mangkeni. Yadiastun nyén putran Idéwa, putran beli matiosan ri sajeroning prabawa, beli kalawaning Idéwa, tusing ja lakar kémat ngangkenin ya buka cening adi. Jani pianak Idéwa. Nah, ané jani dunya nadi kawéntenan putran Idéwa, putran beliné. Sarameya kaadani. Cihna nyén ia adané cening dini di jagaté, ané jani beli lakar mang cening adan. Sing ja ada lén nyén to adané cening, Sangsara Mia dadi. Tiang serama ngemban sunu. Inggih. Baosane mangkin kawéntenan Ida Diah Sarama ritatkalaning ngemban punika putran Ida Mia. Sayang Ida ni tan sipi. Sangkaning tresna asih Ida Diah Sarama ritatkalaning ngemban punika putra. Saramaya lanus kena. Nararis baosan kawéntenan anaké alit Sang Saramaya dados ngancan-ngancan duur punika putran Ida. Gelis duur nuda dadi. Wiakti gelis pisan anaké alit punika duur, maos ada nudut punika pakayunan sang sané ngantenang. Solahé sadu susila. Yadiastu té punika Saramaya marupa asu kémaon. Ri sajeroning solah danéné punika dahating sadu budaya. Bakti maring ibu aji. Wiakti punika anaké alit Sang Saramaya ngwetuang punika kaledangan kayun saha subakti ring guru rupakan Idané.